بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай зина деш волу, вай пачхьалкхехьа зина деш волу сага, цунна бекхам бийцур бу вай. Цунна хӀун деш ду, цунна хӀун хьолаш ду, цунна хӀун дан бакъо ю, тӀаккха иза мила ву, мел ву, и цунах лаьцна хьахор ду вай. ТӀаккха Ибн Таймияс олу, зина деш волу саг, нахаца лелаш волу саг, иза зуда ялийна хилла валехьа, оцу сагана тӀулгаш тухуш бу олу цо. ТӀулгаш тухуш ду велла дӀаваллалц. Иштта цхьа тӀулгаш ластийна, вита йиш йолуш вац, велла дӀаваллалца тӀулгаш детта оцу сагана. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀулгаш тоьхна боху цо, МаӀизан тоьхна, вайн ма хаара, МаӀиз ибн Малик ал-Аслами бохуш волу Делан Элчан накъост. Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисгахьа цо, вайн ма хаара, цо шена дуьхьала диъ тешалла дина. Диъ тешалла дина. И оцу диъ тешалла царна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин и саца сецча вийна иза, тӀулгаш тоьхна. ТӀаккха ал-ГӀамидия бохуш хилла зуда а йийна, Делан Элчан заманехьа тӀулгаш тоьхна иза, Муслим чохь деана ду и хьадис бух болуш. ТӀаккха ши жуьгти дуьххьара Делан Элчано вийна волу ши саг, и дуьххьара Делан Элчано тӀулгаш тоьхна вийна волу иза бусулба нах бац, жуьгти бу. Делан Элчан тӀебаьхкина хилла-кх уьш шайна суд е аьлла. И суд е аьлла тӀебаьхкича Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀулгаш тоьхна байина уьш. ТӀаккха и Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Делан Элчан накъосташа а, цуьнан халифаша а дӀадаьхьна ду иза, вайна ма хаара. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза зуда ялийна хилла вацахьа, и зуда ялийна хилла вацахьа, оцу саганна 100 гӀаж туху, оцу саганна 100 гӀаж тухуш ю. ТӀаккха 100 гӀаж туху, и шарахь махкара воккху иза. ТӀаккха и шарахь махкара ваккха Делан Элчан суннатгахьа деана ду иза, Бухари, Муслим чохь деана ду хьадисгахьа. ТӀаккха амма цунна 100 гӀаж тухара Дала Къуръан чохь дийцина ду. Амма махкара ваккхара именно цхьа чӀагӀдина дац иза, чӀагӀдина дац иза, паччахье хьаьжжина ду. Паччахье хьаьжжина шена лаахьа, махкара воккхур ву цо шена лууш йолу хан, масалан, цхьа баттан, шин баттан, ах шаран, до года. ТӀаккха иза дан йиш йолуш ду оцу сагана, зуда ялийна иза хилла вацахь. ТӀаккха и хӀинца яра хьадд юй вай юьйцуш, иза Делан хьакъ ду элира-кх вай, яра хьадд. ТӀаккха и хьадд цунна уггара вай динехьа, уггар чӀагӀйина еана йолу хьадд ю яра, уггар чӀагӀдеш, уггар хала йина йолу хьадд ю яра. ХӀунда аьлча кхечанхьа ши теш волччохьа, оккхузахьа виъ теш веза, я диъ тешалла деза ша-шена дуьхьал. Оцу саго даже цхьа Ӏуза ас зина дина аьлча а ца тоьа. Цо, масалан, цхьа Ӏуза дина ша аьлла, ала аьлла, цул тӀаьхьа шо ца дина олахь, тӀаккха а ца тоьа, хьадд хӀотто йиш яц цунна тӀе. Цундела даже Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МаӀизига диъазза тешалла дайтина шена дуьхьал. Дан дина хир дац ахьа, тӀе дӀавала, хьуна иза хӀун ду а ца хаьа, бохуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга диъазза шена дуьхьал тешалла дайтина. ТӀаккха иза юхаволу-кх, масалан, иза тешалла деш лаьттача иза юхавалахьа, оцу саганна хьадд де йиш яц, хӀунда аьлча «الحدود تدرأ بالشبهات» боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадд шубхат юй, малейший сомнениес юхатухуш ю шуна боху. И цундела, ткъа вай хьалха дийцина долу далилаш, уьш и далилаш кхачам ца хилар хӀун дара цигахь, и сомнений, малейший сомнений цо допускать йина дера, цо иза и хьадд ца тоьа-кх вайна иза, кхачам ца хуьлу-кх цунах. Цундела иза юхатухуш ю вай. ТӀаккха и зуда ялийна хилларг боху хӀун ду, Ӏарбу маттахь ал-мухьсан олу цунах, ал-мухьсан мила ву иза? Объяснить дина Ӏелимнаха, зуда ялийна хилар, муха ялийна хила веза, хӀун дина хила веза, мел Ӏийна хила веза иза аьлла, иза дийцина Ӏелимнаха. ТӀаккха просто зуда ялийна хилар тоьаш вац иза. И зуда ялийна хила а веза иза. Ша паргӀат волуш, то есть лай хилла а воцуш, ша 15-ра ваьлла а волуш, зуда ялийна хила везаш ву иза. И никахьа нийса никахь хила дезаш а ду. То есть, масалан, йиша ялийна-кх цо шен. Шен нанас дена йиша ялийна. Никахь нийса ма дац, никахь лоруш дац. Лоруш долу никахь царна ялийна хила езаш ю цо и зуда. Цхьаъ иза ду. То есть 15-ра ваьлла хила а веза иза, паргӀат хилла хила а веза иза, тӀаккха нийса никахь дина хила а деза цо. И цул тӀаьхьа цхьа Ӏуза мукъане цуьнан царна вижина хила а веза иза. Цхьа Ӏуза иза вижина а воцуш, цо иза дӀаяхийтинехь, иза зуда яьлла лоруш вац шарӀанехь. То есть оцу цаганна дечиг тухуш ю, масалан, цхьа Ӏуза иза зудчун царна хилла вацахь, даже зуда яьллина хиллехь а, масалан. ТӀаккха цигахьа Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу, масалан, хӀинца и зуда яьллина хилла волу саг, иза лай хила ца веза элира кхо, паргӀат саг хила веза. И паргӀат саг ву, масалан, лай царна зина динехь хӀун хир ду аьлла, иштта долу случайшкахьа, Ӏелимаш нах цхьатера дац-кх и шиъ, масалан. Я, масалан, паргӀат саг ву, цо 15 яларчун царна зина дина-кх, масалан. Бера царна зина дина-кх цо, масалан. Иштта долу меттигашка Ӏелимаш нахана юкъа разногласие ю, но дукхах болу Ӏелимаш наха иза кхочуш хир ду аьлла. Кхочуш хир ду иза, масалан, даже хьалха цхьа мацахь, даже 20 шо хьалха, и зуда яьллина хиллехь а и накъоста, цхьана дийнахь и зуда яьллина а хилла. Вай ма-аллара, 15 ваьллачул тӀаьхьа зуда яьллина а хилла, зудчун цхьа Ӏуза вижина а хилла, цо йитина-кх и зуда. И 20 шарахь зуда хилла а вац иза. Иза цо, масалан, зина дахь, и цунна а тӀулгаш тухуш ду вай. ХӀунда аьлча и цхьа Ӏуза вижар ду цигахь. Зуда а яьллина цхьа Ӏуза вижар, иза ду-кх самый коьртаниг. ТӀаккха иза цунна хиллехьа, оцу цаганна тӀулгаш тоха деза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, вай пачхьалкхе Ӏаш болу керста нах буй, масалан, ахӀлу зимма олу цунах. И ахӀлу зимма дукхах болу Ӏелимаш наха вай хьукман кӀел боьлхуш бу олу. То есть уьш мухьсанаш бу олу. Масалан, цара шайца, церан никахь вайн гергахь лоруш ма дац иза, масалан. И церан никахь вайн гергахь лоруш дацахь а, цара, масалан, зуда яьллина, шайн зуда яьллина Ӏаш бу-кх уьш, масалан. И вайна санна лоруш ду вай царна иза. Масалан, тахана церан никахьаш дазийна, вай шариӀатте царна нийса дацахь, масалан, вели воцуш яьлла-кх цара зуда. Я вообще просто Ӏаш ду-кх аша, цхьанна зуда мара ду аьлла Ӏаш ду аша, но царна мегаш ду-кх иза, масалан. И царна гергахь уьш зуда яьллина бу аьлла, уьш балехьа, вай уьш зуда яьллина лоруш бу. Даже, масалан, цу чу иман диллича а вай церан никахьаш обновлять ца до вайна ма хаари. То есть керста а волуш цо и зуда ялийнехьа, иза церан динехь мегаш иза хиллехьа, вай церан никахь обновлять деш дац. И то есть иштта никахь обновлять ца деш долу хьал ду вай дуьйцуш дерг. Амма просто зина а деш Ӏаш долу, церан динехь а даже просто зина а деш Ӏаш долу шиъ, шиъ зуда ялийна лоруш дац, муха дийцча. Иза ялийна хила везаш ву иза. То есть цунна зуди, мари зуди хила дезаш ду-кх аша. ТӀаккха иштта волу сага Делан Элчано даже, и, масалан, тӀевеана хилла ши жуьгти, Делан Элчано тӀулгаш ма тоьхний, цу зуда ялийна вуй аьлла хатта гӀеттина, зуда ялийна ву аьлча, тӀулгаш тоьхна оцу шин жуьгтичунна. ТӀаккха берах йолуш йолу зуда, цунна хӀун дийр ду вай аьлла, Ӏеламнаха. Берах йолуш йолу зудчун хӀун дан вай аьлла. ТӀаккха хӀинца, масалан, тахана зина деш ца гина, виъ теш вац, цхьа Ӏама дац, даже цхьаммо обвинить йина яц, и раз аьлла, берах хилла цхьа зуда, масалан. Цунна хӀун дан вай? Иза лорий вай динехьа, зина динчу санна лорий. Иза Ӏеламнаха Ӏумар ибн ал-Хаттабса зина динчу санна лоруш хилла иза. Зина динчу санна лоруш хилла, цунна хьад деш хилла Ӏумар ибн ал-Хаттабс. ТӀаккха дукха вукху халифаша еш хилла аьлла а даьлла ду иза. ТӀаккха иза асл ю боху цара. То есть иза Делан Элчан заманехьа деана дац цу хьокъехь хӀумма, амма халифаша дина ду иза, тӀаккха халифаша дина хилча, вайна иза дина ду иза. ТӀаккха единственное, цхьа хӀума ду цигахь, масалан, цо мукъарло яхьам дӀа ма йоли и сомнение. ТӀаккха цо мукъарло йина а яц, я, масалан, кхин цхьа а цунна иза обвинять еш саг вац, но раз аьлла берах хилла, масалан, марехь йоцучу зуда. И зудчунна, масалан, цхьа сомнение елахь Ӏеламнаха, сомнение елахь, что иза изнасиловать йина аьлла, масалан, хьийзина аьлла. Я, масалан, ца ховш берах хилла аьлла. Масалан, цхьанхьа хьакха а елла, и, масалан, и тӀадам цу бехке метте хьакхабелча, берах хуьлу боху цхьаболу зударий. ТӀаккха и иштта, масалан, хьакхаеллачу хенахь зина дина дац цо в основе, но иза боьрша сага хьакхаелла, и, масалан, и тӀадам ма оцу бехке метте чубахнах цунна и тӀадам. Чубахча, иштта меттехь иза хила йиш йолуш ду боху Ӏеламнаха. Ткъа иза хила йиш йолу дера, иза дуста деза боху цара, хьажа веза боху цара, цунна хьал муха ду. Если, например, тахана берах зуда вай хьа а ялийна, сразу без расследования, без суда и следствия вай тахана наказать дича, иза нийса хир дац боху цхьаболчара. ХӀунда аьлча хьажа веза боху. Цо признать дой, всё, дӀадаьлла иза, проблемаш дӀайо. Цо ша изнасиловать йина олий, ТӀаккха цо ша хьийзина олий, иза уже хьайина, мойина, тӀаккха и нах хьа а бахкина и так далее. Вай дустар ду иза. ТӀаккха, я, масалан, иштта ца ховш хилла ша, масалан, тӀама хьакъ елла, кхидерг дерш, вола йолуш хилла ша аьлла, цо ала аьлла, и саг хьавалор ву, масалан. ТӀаккха цо мукъарло яхь и так далее, иштта меттехьа, цхьа шубхат олу, цо сомнение ю-кх цигахь. И сомнение хилахьа Ӏелимнаха, иза вай бакъо яц боху, и зудчунна, масалан, иштта наказание я. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ибн Таймияс хьахош дерг хӀун ду, масалан, и лутӀийнаш олу цараха, и боьрша саг царна вижар. Оцу хӀуманна тӀехьа, иза хьахдо цо, иза хилча хӀун дан деза вай. Иза хилча хӀун дан деза. ТӀаккха цхьаболчара и зина санна ду аьлла цунна хьукм. То есть зина санна ду боху хӀун ду, зуда ялийна валехьа, вуьйр ву и шиъ, зуда ялийна хилла вацахьа, гӀаж тухур ю цу шиннан, махкара воккхур ву и шиъ аьлла, цхьаболчара чувуллур ву аьлла, тӀаккха цхьаболчара аьлла, зина санна дац иза аьлла. Зина санна дац, хӀунда аьлча, зина санна хилча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къеста а ца ваша, тӀаьхьа верг, бухахь верг шиъ ве ма аьлли Делан Элчано. ТӀаьхьа верг, бухахь верг шин шиъ карвахь цхьаьний, тӀаьхьа верг, бухахь верг шиъ велаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь. И цундела, тӀаккха и цхьаболу Ӏелимнаха олу цигахьа башхалла а яц, зуда ялийна хилли, ца хилли, Делан Элчано ца хӀиттина боху цаьрга. Зуда ялийна хилли, ца хилли а доцуша, ве аьлла, дӀаваккха аьлла ду аша. Цундела Ибн Ӏаббасигара иштта фатва ду, цу хьокъехь деана, масалан, боьрша саг боьрша сагана тӀаьхьа валлаш карийча хӀун дан деза аьлча, шиъ ве веза аша аьлла, тӀулгаш тоьхна ве веза аша шиъ аьлла. ТӀаккха Ӏелигара иштта хьал ду цу хьокъехь деана. Цхьаболу сподвижникашкара даже Цхьаболу сподвижникашкара даже Абу Бакарца, радияллаху анху, уьш багина аьлла меттиг ю, бага бе аьлла меттиг ю. ТӀаккха цхьаболчара лакхахьара чу кхийса беза аьлла, масалан. Лакхахьара, цхьа уггар лекха меттиг юьртахь а лехна чу кхийса беза аьлла меттиг ю. Цхьаболчара чу а кхиссина, тӀехь тӀулгаш ласто деза аьлла а ду. Иза, типа, Дала царна динарг ду аьлла. Дала царна хӀун дина, тӀера чу а кхиссина, сигалара Ӏа чу а кхиссина, тӀе тӀулгаш хецна боху царна. И цундела иза Ибн Ӏаббасигара еана риваят ю. ТӀаккха и дукхахболу Ӏелимнаха оцу хӀуманна тӀехьа севцаш бу, иза, масалан, ШафиӀи мазхаб ду, имам Ахьмади мазхаб ду, ахӀлил Мадина, тӀаккха Шамера болу Ӏелимнаха аьлларг хӀун ду, иза цунна ве, то есть тӀулгаш тухий, тӀера чу кхусса аьлла ду иза. ТӀаккха иза муьлхха а цигахь имам иджтихӀадиг хьаьжжина ду цигахь. Имамо и иджтихӀад даре хьаьжжина ду. ТӀаккха цо, масалан, цхьа билггал царах цхьаъ харжа а хаьржина, вай, масалан, зина санна ду олу-кх вай иза. Зина санна ду, масалан, и дукха хилча вай тахана пачхьалкхехь маслахьатиг хьаьжжина, вай тахана тӀетовжа йиш ю оцу мазхабшна, масалан. ТӀаккха тахана зина санна ду аьлча, мелла кӀедо хир ду иза цу нахана. ТӀаккха вайн мелла чӀогӀа дерг дезахьа, чӀогӀа дерг шорта ду-кх цигахь достийцача. И цундела Дала уггар хьалха тӀулгаш тоьхнарш, и Лут къоманна тоьхна боху, Дала ша тӀулгаш тоьхна боху царна. И цундела Дала вайна дитина суннат санна ду олу цара иза. ТӀулгаш тоьхна байа беза уьш аьлла. ТӀаккха цундела ахь тӀулгаш тоьхча, уже кхачам хуьлуш бу хьан оцу наказанех. Ахь тӀулгаш тоьхна, тӀулгаш тухуш, тӀера чу кхуьссийла, ахь двойной наказание хуьлу царна, Дала ма ярри. И цундела цигахь башхалла а яц, и цхьаъ лай хуьлийла, важа паргӀат саг хуьлийла, тӀаккха коьрта хилла ваьлла ши саг валехьа, боьрш хилла ваьлла ши саг иза валехьа, оцу шиннан и хьукма тӀедоссош ду, то есть иза цхьаъ бусулба ву, важа керста ву, масалан, цхьаъ лай ву, важа паргӀат саг ву. Цигахь башхалла а яц, и 15-ра ваьлла, и шиъ хилчхьана, 15-ра ваьлла вац хьажа деза вай, 15-ра ваьлла вацахьа, имамо шен бакъахь хеттачу агӀора таӀзир йийр ю царна. ТаӀзир йийр ю, хӀунда аьлча бераш ду уьш, 15-ра валар хилча, 15-ра валаза хилча, вай бакъо яц царна баккхий болуш санна, царна тӀе Ӏазап дан. Иштта хьал ду зина хьокъехьа, масалан, пачхьалкхи чохь иза основной ду, хьукм ду иза, масалан, зудчух хьокъехь, боьрша саги хьокъехь, зуда ялийна хилча, зуда ялийна ца хилча, боьрша саг боьрша сагица вижар, ТӀаккха и цара основной хьехош дерг иза ду шариӀат чохь, то есть основной цу тӀехь лаьтташ ду-кх иза. КхидӀа дуккха исключенеш дуккха хуьлу, то есть разветвленеш дуккха хуьлу, уьш йолуш ю. Амма коьртаниг иза ду, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.